Ia, o le taimi lenei o Falealili. Ia, faafetai mo le avanoa. Faamalulu atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia o lea lava na oomi atu ae te le o silasila mai i le matou itu vaeane lau Afioga. Ia, faafetai mo le avanoa e tulai ai ma le agaga faaaloalo, ia, e fai atu ai foi se sao o lenei itumalo e tusa ai foi ma le tatou Tulafono Tau Faaofi e pei ona i ai nei. E faafeiloai atu ai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faatalofa atu foi i lau Afioga i le Tamaitai Palemia aemaise lau Kapeneta. Ia, faafeiloai atu foi i le Afioga i le Taitai o le Itu Agai faapea sui usufono mamalu uma o le Palemene. Faafeiloai atu foi i le Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega o le Malo, ia faapea foi Matagaluega Tumaoti. Faatalofa atu i lau Susuga i le Failautusi ma lou Soatau, ia faapea foi le Ofisa o le Fono. E le faagaloina foi le tapuaiga i le Afioga i Le Ao Mamalu o le tatou Malo ma lana Masiofo, tainane foi le tapuaiga i Afioga i Sui Ao ma latou faletua, ae a le tapuaiga a Samoa ua mafai ona potopoto mai i lenei taeao aua le molimauina o le Fonousu a Samoa. Ia, ae a le tapuaiga a Samoa ua maimoa faafofoga mai, e le gata i Samoa nei, ae faapea foi i atunuu e mamao, le afio o Tama ma latou Aiga, Aiga ma Tama, usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, ia Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ia ae a foi le tapuaiga a le tatou motu i Sasae i le afio o Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu Saelua. Ia faapea foi le Motusa aua le Faleagafulu ma Tootoo o le Faleula, ia Faatuiolemotu ma le Laau na Amotasi. Faatalofa atu foi i le tapuaiga a si ou itumalo Falealili Nu.2, tupu ma ee, ia tamalii ma failauga, faletua foi ma tausi, saoao ma tamaitai, ia faapea le malosi o le itumalo seia oo lava i nai fanau iki. O paia foi o le matou falelua, ia o sa ma faiga, ia manatu ua taoto a o se alaoo. Faafeiloai atu foi i susuga i faafeagaiga i so o se fatafaitaulaga i totonu o lenei itumalo. Faafetai mo la outou tatalo, faafetai le tapuai, ia lea ua manuia ai taumafaiga a le tou sui usufono ona o la outou tatalo. Ia e faafeiloai atu foi i le paia o si o matou itumalo Falealili, le afio o Lalogafa ma le lua nofo a tulafale, ia ma le tauagaeseese ia Falealili. Ia tapuai maia se i fai se sao o lenei itumalo aua le Tulafono e pei ona i ai nei. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, e le itiiti le agaga o le faafetai i lenei Tulafono. Faafetai i le Afioga i le Minisita aemaise le Matagaluega ia po o le Ofisa foi ua toe aumai lenei Tulafono. Ia e tasi lenei o Tulafono pei sa vevesi ai faiga palota pei ona mavae atu nei, ia ona o le le mautonu o le taimi e faatino ai le faatinoina o le tulai mai o sui tamaitai i totonu o nofoa ia. Lea e momoli atu ai le agaga faafetai i lau Afioga i le Minisita mo le aumaia o le Tulafono e pei ona i ai nei. Aua o tatou, ia, o lenei itumalo e lagolagoina tele le sao o tina i totonu o le Palemene o Samoa. Ia aua ou te iloa o le Palemene uma lava nei e leai se Palemene e leai sona tina. O tatou uma lava, ia, tatou te faaaloalogia le sao o tina. E momoli atu ai le agaga faafetai tele. E lagolagoina foi e lenei itumalo le 6 sui o tamaitai i totonu o le tatou Palemene. E lagolagoina foi e lenei itumalo le vaega lea ua pei ona saunoa nisi o sui usufono, le taimi e faatino ai le pasene ia po o sui tamaitai ia ina ua maea le palota tele, a faapea e i ai ni palota laiti, ua maea foi ma faiga palota laiti, ia o le taimi la lea e faatino ai le faamoemoe lea, ia sui tamaitai ia, e lagolagoina e lenei itumalo taimi e faatino ai le Tulafono pei ona aumai. E i ai foi le agaga e avatu ai se tuualalo a lenei itumalo, ia, i le 6 masina lea e faataape ai le Palemene, ona 6 masina lea ona fai lea o faiga palota. Tatalo atu ma le agaga faaaloalo, pei ua tele tele lea 6 masina, mamao, ae manaia le tuu mai i le 3 masina e faatino ai vaega ia pe a i ai se fuafuaga e faataape le Palemene ae loma le faiga palota. Ia e avatu ai se tuualalo a lenei itumalo, pe manaia le 3 masina pei e vave ona toe faatino vaega ia. O le isi vaega lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, o le faapaseneina ia pei ona molimauina foi i nisi o saunoaga ua mavae atu i le aso foi ananafi, tulaga foi lea i itumalo e maualuluga ia latou pe tele atu ia latou numera o lola palota. O le faataitaiga lau Afioga, se itumalo e 4,000 i le lola palota, ma se itumalo e 2,000 lona le aofai o tagata palota. Ona faapasene lea, a faapea ua uma le faiga palota ae le sao mai se sui tamaitai i vaega ia, o lo o manaomia foi se sui tamaitai e faatumu ai le nofoa lea, ia, pei e feteenai ai i ina se lagona o lenei usugafono lau Afioga, ona e tatau lava ona fair le tele o le palota lea e tulai mai, lea e palota ai le tina lea, ia, ma le palota lea e alu atu ai le isi tina lea e maualalo le lola palota o lo o tauva atu ai. Ona o lenei itu lau Afioga, a faapea e uma le faiga palota ae ua ausia e le ausia e le tina lea le manumalo, ae o la e 2,000 le numera o le aupalota, a o le lola palota lea e tauva atu ai le isi sui tamaitai, e na o le 2,000. Ia a tele ni ana tagata palota pe na o se 800 e tulua ai. Ia, pei o lena se lagona, pei ua le fetaui tele le faapaseneina o lola ia, ona e tele atu leo o le itumalo lea o lo o latou palotaina le sui tamaitai o lo o tele lana lola palota, nai lo le sui tamaitai ia o lo o maualalo i le lola palota o lo o tauva ai. Ia, pei e taatia atu i ina. A faapea foi e i ai se itumalo e tutusa a latou lola palota tai 4,000, ona faapasene pea lea o lola palota tetele ia. Ae a faapasene ia eseesega ia, ia ou te iloa ua le talafeagai ma le toatele o sui, ia aemaise le mamalu o le itumalo sa latou palotaina le latou sui tamaitai. Ia atonu foi o lena na tupu foi i le palota na uma atu nei, e tele atu palota sa palotaina le sui tamaitai, ia a o lea ua faapasene mai, ia ua faaleaogaina ai le vaega lea. Ae na o se tuualalo, ia ma se tautaulemau a lenei itumalo, se i silasila ane. Afai ua le gafatia ona faapasene, ia pe mafai ona auina sao mai loa le tina lea e maualuga ana palota, ia, e suitulaga i le nofoa lea e pei ona i ai. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia pei o nai manatu laiti na o lenei itumalo tau ina faataatia atu i luma o le Laulau-a-Fono, aemaise le Afioga i le Minisita ma le Ofisa, e fai ane ai se fuafuaga i la lea vaega. Ia manuia tele lau Afioga i le Fofoga Fetalai, manuia le Fonousu a Samoa. Soifua ma ia manuia.